Good morning South Africa. Ndiyabulisa namhlanje egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Siqhubeke sijonga nje i-reflections zethu ngawo umcimbi waso isikhalo. Isikhalo ke sinako ukunceda kumaxesha amaninzi ngokukhala kwakhe umuntu uye abe nako ukulifumana uncedo kusekwa ngethuba xa ethe wakhala. Kwamsinya ikhona intetho ethi khala ndikuvuthele. Kuyabonakala ukuba umntu wawukhala then uye afumane ukuthuthuzelwa. Ngelinye ixesha ke xa engakhalanga then ingxaki iba khona. Ndizama nje ukucinga nje namhlanje ekuseni okanye xa ndizama ubuyela nje emva uba uThixo wadala indoda kunye nomfazi phaya egadini Eden kwenzeka umonakalo omkhulu ngenxa yokungakhali komntu wesifazane. Uba wayekhala abantu besifazane ngabantu besikhalo ke bakithi mani ndixolele ne ngabantu besikhalo abo abantu besifazane bayakwazi ukukhala abo bantu. Yho, ngabantu besikhalo abo ngabantu besifazane bakhala kumnandi bakhale sele kukubi bangabantu nje besikhalo. Isikhalo abasibandezi bayakhawuleza nje usothula phezulu isikhalo ngakuba uncedo likhawuleze lifike. Kodwa phaya into eyenzekayo phaya egadini Eden akazange akhale uEfa, kanti uEfa uba wayekhalile ngesingazange sangena kwingxaki esangenayo kuyo. Uba okwenzekile kuthi ukuthetha kwenyoka asibethe sibandayo uEfa isikhalo akhale athi yhu akhwaze uAdam, Adam yiza nanku umhlola inyoka iyathetha. Ndiyakuxela wayenoshukumo uAdam mhlawumbe babaleke then okokubaleka kwabo okanye bengabalekanga babone uba lo mhlola bawubonayo ngoba into bebekade beyazi ethethayo ngabo bobabini apha egadini Eden kunye noThixo kuphela. Kodwa namhlanje kuthetha inyoka. Uba wayetsho isikhalo babezawubiza uThixo, baThixo khawukhe usondele mani nanku umhlola siwubona.